berharga. Dari awal ku jalani untuk berkarya, percaya diri bahwa aku pasti bisa. Percaya proses banyak berusaha juga berdoa. Meski aku masih jadi beban keluarga, mendukung diri sendiri aku masih berdiri. Motivasi diri sendiri untuk kejar mimpi. Aku punya sasaran, aku punya impian. Aku nakoda kapal untuk berlayar ke tujuan. Kejar hari esok karena hari yang baru. Targetkan hari esok untuk meraih mimpiku. Jika kesempatan tidak menghampiri,